Meghan Markle ha sido acusada de robar el fragmento de sonido de Kate, la duquesa de Cambridge, durante su aparición en el escenario para Heads Together. Meghan Markle, de 40 años, apareció en el escenario en 2018 con Kate y los príncipes Harry y William después de que fuera anunciada como la cuarta patrocinadora de la Royal Foundation. Pero la duquesa de Sussex robó los titulares de Kate cuando habló sobre el empoderamiento femenino, afirmó un comentarista real. Christine Ross señaló que el proyecto que describió como una creación de Kate, también tenía vínculos familiares personales. Hablando en Royalías de Us Weekly, la señora Ross dijo que Kate realmente había encabezado ese proyecto, fue realmente su creación a partir de sus experiencias y su trabajo. Especialmente experiencias muy personales con su hermano James, quien sufría de depresión clínica. Meghan hizo algunos comentarios y cambió la narrativa. No quiero decir robó en un sentido agresivo, pero robó el fragmento de sonido. Los titulares eran entonces sobre Meghan hablando sobre el empoderamiento de las mujeres cuando los titulares tenían que ser sobre el proyecto de salud mental de Kate. Fue una introducción interesante a la lucha por el poder y la dinámica realmente complicada entre los cuatro y luego nunca los volvimos a ver juntos. La biógrafa real Tina Brown ha afirmado desde entonces que Meghan ocupó la mayor parte del tiempo de emisión, escribiendo en su nuevo libro, The Palace Papers, Inside the House of Windsor, The Truth and the Turmoil, dijo con alegre propiedad, desplegó un tema que ni siquiera estaba en el expediente de la fundación, el empoderamiento de las mujeres, entonces en su ferviente altura con la aceleración del movimiento almohadilla Me Too. Las mujeres no necesitan encontrar una voz. Tienen una voz. Necesitan sentirse empoderadas para usarla, exhortó Meghan mientras Harry miraba con asombro y su hermano y Kate permanecían a su lado con una irritación inexpresable.